Iyâ. Dhungrèng mon jhâ-tarètan sèka', bokon pamili kaulâ pangapora. Atas nama Pak Haji Mas'udi, Bâkkèl Katowa Haji Miftahul Eri. Panyabis kaulâ sasarengan, kasala'an nyo'on sapora. èkalèyat bilân molang. Samangkèn pon tekka ongghu. Tekka madâteng rokon pamili. Ghellâ' ghi' sèyang bhunga Joko mesat persatuanipun. Hari Panji ma' katowana. Sakanca'an pon padâ nyaksè'è. Pas sè ngotèng asèsè rèkot. Kuwadâna putri ajeng, putri ajeng. Pas sè ngèyas tarètan Windang. Pas sè ngèyas Windang, Puspa Tinarisan. Èsaksè'è sadhâjâ Panas dingin rasana bhâdhân. Bilâ apolong bân grep Joko mesat. Bâdâ Sunat Bijugan Halimah. Sakwa ruhaniya jhughân ta' katèngghâlân. Panas dingin kaulâ rasana bhâdhân. Bilâ apolong bân Abu Anwar jhughân sanè. Bapa' Umar jhughân Ibu Satmika. Bapa' Umar, Bapa' Dewan. Napa polè pakalèbun Abu Raihan. Saè jhughân pakalèbun Eli. Mohambir jhughân Sinada. Wa' Sapari, Sapnaton, jhughân Bisrawi, Samsu jhughân ta' katèngghâlân. Panas dingin rasana bhâdhân. Bilâ apolong bân Arnawi jhughân Mirna. Panas dingin rasana bhâdhân. Bilâ apolong bân Matram jhughân Sunatiyah. Panas dingin rasana bhâdhân. Bilâ apolong bân Ari Panji Joko mesat. Sairi jhughân Satna. Sadhâjâ kanca Joko mesat pon padâ nyaksè'è. Bhâdhân tarètan mokarram. Salam pangèsto tarèma'aghi, tarèma'aghi. Dhâri abit ta' along-polong. Pèkkèr kerrong Hari Panji pon tadâ' padâ. nonto mokarram. Pon padâ bâdâ jembhâr bhunga pon tadâ'. Nyabis mator sasarengan. Kaulâ sakanca rukun famili, èsotèng bân ACC Record, kakorangan nyo'on sapora. Sèngka bâdâ kakorangan. Kaulâ sakanca nyo'on sapora. Kong-langkong dâ' grup Joko Mesat, ka-seka sè akarjâ. Sè sapisan sareng Ka' Tokiya. Bilâ Ka' Suna bitanto lima. Sè sapisan sareng Ka' Sa'wa. Joko Mesat Ari Panji. Bilâ Sahri padâ long-polong Misrawi. Aji Fathor jhughân wa' padâ bâdâ, bâdâ. Bilâ sèka tanto Bu Siwa. Ka Abu Anwar tantona bâdâ sanè. Joko Mesat tanto arassa ca' katowana. Napa polè bâdâ Mas Ridwan, ta' kadhingghâlân rowa bâdâ Misrawi, calon karjâ taon dâteng, dâteng. Dhu rèng raddhin Lè' Fitri bulâ. Rowa sakabân siwalè tanto arassa. Bilâ ngèdhing sowarana dhika, rowa bâdâ hari pagi, katowana Joko Mesat nyeppowè kaluwarga. Napè polè bâdâ Maryono lo' rèpot dhâri Sergap Rajawali. Jhughân nalèka pon longgu. Sakantha'an Joko Mesat, Lè', malem sanonto pon padâ nyaksè'è, anèka bâdâ tarètan mokarram. Sunakti jhughân Halimah. Rowa Sakwa jhughân Rohaniya. Abu Anwar jhughân Sani. Napè polè Bapa' Umar, Bapa' Dewan, jhughân Ibu Sabni. Pa' Kalèbun Abu Hurairah, jhughân Bu Kalèbun Eli. Tantona nyeppowè kaluwarga ma' kaluwarga. Mèla sekkè' rowa lama. Siwa. Andi' pèsan rowa tarètan sawaruhaniya. Ana famili Ibrahim. Pangaterrona ter padâ tekka Misrawi. Ollè along polong. Nèka sakalè lèbân Siwa, sanonto kellar akarja, kellar akarja, ènaongè Lè' Jaka Mesat. Pèmpènanna Ari Panji, Lè', Ari Panji, Lè'. Pas èsoting anèko bân ACC Record. Kowadâna nèko Putri Ajeng, Putri Ajeng. Kellar angghâ' nèko rokon famili, sindhânna nèko Nèng Fitri sè masola. Sè masola. Kirim salam dâ' orèng sè buru dâteng è Jakarta, Ka' Uwi. Ka' Maryono lo' rèpot rowa padâ long-polong Ka' Matrahe. Ka' Mukarram jhughân akarja bulân sèttong tangghâl 5 madâtengnga arowa tanatona Indah Family Joko Mesat. Rukun famili, sè sèyang bunga famili Ka' Sekar. Kaator dâ' Tarètan Misrawi. Tapè polè Tarètan Samsu, Tarètan Samsu Sapari jhughân sato. Bilâ mohadir anèka labân Sinata Abu Raira jhughân Eli, wa' Pak Dewan Bapak Umar jhughân Saeri jhughân Sapna, wa' Matram bân Sunatia, Sunahdi jhughân Halimah. Nèko Misrawi jhughân bân Mula. Persatuanna Joko Mesat padâ apolong. Ari Panji nèko pon alongghu Fitri.